Oke, ya. Saya ulangi sekali lagi, jadi hari ini kita akan menjelaskan, saya akan sedikit menjelaskan tentang jawaban dari UTS kemarin ya, Ji Zhong Kao. 我们会讲稍微讲一下，然后 kita akan melanjutkan dan menyelesaikan pelajaran 3 mengenai aturan dasar dalam goresan Mandarin. Ya, 我们会把第三课讲完，然后呢，最后一课。 我也会跟你们讲，你们要怎么做期末考 ya, mengenai UAS nya juga akan saya jelaskan hari ini. Nah, 大家准备好了吗? 准备好了的话，我们可以开始 screen sharing. Saya akan memulai screen sharing ya. Okay. How? 那这个是你们的期中考，对不对? Ini adalah soal ujian tengah semester teman-teman ya kan? Nah, 还记得吗? Nah, 现在呢, yang jawabannya sudah dikirimkan ke saya kemarin, boleh dibuka sekarang. 现在可以看自己的答案, ya. Nah, silakan bandingkan dengan jawaban teman-teman, ya. Oke, untuk nomor 1, perhatikan di sini. Tuliskan Hanyu Pinyin dari tulisan Juin Fuhao di bawah ini. Nomor 1, coba saya ingin tahu jawaban teman-teman apa ya? How? 有人说帮助，有人说帮嘴。Nomor satu loh ya. Jika rena, bantu, jadi, ayo bantu. Okay, na, kita sekarang lihat, isya, kuya, wanan. Okay. Kita akan lihat jawabannya ya. Di san. Tui le, bangzu ya. So, ini, ni men zebian kei kan. Zege si be. Raho, ang. Ya kan? Be, ang. Bang. Ya kan? Kemudian, zi, u, zu. Ya kan? Ini saya tulis dulu ya, be, ini ang, kemudian ini zi, ini u, jadilah bangzu.
好，看到了吗？OK，第二，nomor dua，apa kira-kira jawabannya？Jawabannya adalah 对，排队呀。Teman-teman sambil dicek masing-masing ya jawabannya ya. 对，jawabannya adalah 排队。你们注意看哦，这个是 per，然后这个是 i，然后这个是 the，u a，然后这两个的话可以当 we。对不对？排队就不用有 h 了呀，tidak perlu ada h di tengahnya。Penulisannya hanya 排队 begini saja。Ya, 好吗？Oke, selanjutnya nomor tiga. Nomor tiga apa? How 牛奶。呀，这个是 n，这个是 e，这个是 o。那 gabungan dari e 和 o 就 menjadi u，对吧？然后这里 n，这里 i，对不对？所以这个是牛奶，很好。第四，赶快，第四。学校，对了，学校，呀，这个是 c，然后 u 呀看 u yang ada titik dua di sini saya ketik sebagai v 呀，kemudian ini e 呀，dan kedua di u dan e ini bisa digabung menjadi ya ya 学，kemudian c。Tambah i, tambah au. Nah, ho. Ini adalah huruf vokal gabungan yao. Hao, di u. Di u, sesama. 好，再见，很好，呀。Diawali dari huruf konsonan z, kemudian i, 呀。Kemudian ini huruf konsonan g, tambah i, tambah an, 呀。Kemudian kedua huruf vokal i dan an ini bisa digabung menjadi yen. 对了。再见，明白了吗？Sampai sini siapa yang salah? Siapa yang ada salah? Yang salah satu siapa? Siapa yang ada salah? Salah siapa? 还是大家都答对了。Kelima dari kelima soal ini大家都答对了哈。好，我觉得这个很简单，所以如果你们也看到了这个，你们一定会看到这个，你们一定会答对，好吗？下呀，好，berikutnya nomor enam。第六。第六答案是什么？哦，有人错一个，好，没关系。Sambil ditulis ya jawaban pembenarannya ya. Oke, nomor enam. 省钱。
对了，很好，这个是生，是阿毛恩，也的生。kemudian 这个是七加一加安，sama seperti yang di atas ini ya, perhatikan. Nah, yang saya berikan tanda ini ya, i ditambah an membentuk yen soi 变成了省钱，呀，省钱。很好，第七，pasti sudah bisa semua nih，很好，然后，这个是日加安，然后这个是赫加欧。所以变成然后，很好。等一下哦。好，第八，jawabannya nomor delapan sedikit mumet. Kauji. 好，那现在跟你们讲一下，nomor delapan akan saya anulir. 对。Akan saya anulir. Di sini perhatikan, saya berikan tanda miring. Kenapa? Karena kesalahan soal terdapat pada saya ya. Saya kasih code. 我应该要写，不是，因为这个是哥加乌加凹，但是这个没有哇哦，这个是没有的。那我本来要给你们的，问题是光街，不是高街。对，大家都知道了，光街吼，shopping。对，应该是光街，所以这个应该是改成什么呢？这个应该要改成这个。对，这才是对的。呀，所以这个变成光街。对啊，乌加昂这边是。这边才是对的，jadi soalnya salah ya，memang soalnya salah，所以大家都对了。你们如果打光解都可以，你们打高解也可以，高解也可以，都可以。你们都答对了，因为我写错了，好吗？好。所以第八是 annulir，呀，都对。OK，第九呢？Bagaimana dengan nomor 9？对，这个你们也都会了哈。爱情，谁知道爱情是什么？对，